Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Yantomi Suci. Kita strike di sini guys, lagi di rawa ini guys. Oke, mau nyari ikan betok sama kalau ada ikan gabus. Ya, pokoknya sedapatnya lah guys. Biasanya ikan betok yang ada. Oke guys, lanjut. Biasa kita menggunakan ini guys, joran bambu. Oke, lanjut. Kita menggunakan ini juga guys. Mudah-mudahan ada sambaran guys, ikan tok. Langsung dimakan guys. Oke guys, strike guys. Ini guys, strike guys. Mantap. Ikan ini guys. Ikan kating ini. Oke. Mantap lah guys. Oke, lanjut. Makan lagi guys. Iya, strike lagi guys. Wuhui. Mantap. Ini guys, strike lagi guys. Ya, lumayan lah guys. Iya, strike lagi guys. Wuhui. Strike lagi guys. Ini yang kita cari guys, ikan betok. Oke, ini guys. Mantap. Dimakan lagi guys. Kena guys. Wuhui. Kena guys. Wuhui. Gabus guys. Ini guys. Gabus. Mantap. Guys. Yang penting telaten. Coba lagi guys. Oke, lanjut. Dimakan lagi guys. Iya guys. Ikan begini guys. Ini guys. Ikan kating guys. Masuklah. Oke. Lagi guys. Cus. Lanjut. Makan guys. Makan guys. Aduh guys. Iya guys. Strike guys. Strike guys. Wuhui. Hahaha. Ini guys, ikan kating lagi guys. Mantap guys. Jangan lupa subscribe. Coba lagi guys. Wih, mantap. Kita akan coba yang ini guys. Dapat lagi guys. Aduh, Jan. Ini guys. Ini kan betok ini, wah, kalau digoreng gini guys. Mantap dia guys. Mantap sekali guys. Coba lagi.
guys. Itu guys. Sampai tenggelam guys. Iya guys, setrek lagi guys. Uhuy. Mantap sekali ini guys. Dapat ikan betok lagi guys. Ini guys. Ikan betok ini mantap sekali guys. Ini satunya dimakan lagi guys. Nih guys. Tuh. Dimakan. Iya, double strike ikan betok lagi guys. Ini guys. Mantap. Oke lah kalau begitu. Mancing hari ini pokoknya wah, rezeki lagi nomplok ini guys. Oke, coba lagi guys. Mancing hari ini pokoknya weh, makan lagi guys. Waduh, bawa lari dia. Iya, setrek lagi guys. Wah, ikan kating guys. Ini guys. Ya mantap lah. Oke. Ikan gabusnya belum makan ini. Oke, lanjut lagi guys. Oke, dimakan lagi guys itu. Makan lagi tuh. Itu guys, sebelah sana guys. Wah. Kita akan coba tarik ini guys. Apa itu? Iya, setrek lagi guys. Setrek lagi. Wah. Aduh. Ini guys. Wah, ikan betak nih guys. Mantap. Dimakan guys. Tarik guys. Ini guys ikannya. Ikan kating lagi. Oh ya guys, ikan kating ini dia akan punya duri nih guys. Durinya itu tuh runcing dia. Itu kalau kena duri itu guys, bisa meriang itu. Bener itu. Makanya hati-hati kalau dapat ikan ini, saudara-saudara. Ikan ini, ini bisa langsung sakit ini. Nah, durinya ini tuh hati-hati. Durinya itu berbahaya itu. Oke, lanjut lagi guys. Lagi guys. Strike ini guys. Strike lagi nih. Strike lagi guys. Ikan ini lagi guys. Ikan kating lagi. Oke lah, lumayan. Coba lagi guys. Oke. Lanjut guys. Makan lagi guys. Tarik lagi guys. Iya, setrek lagi guys. Setrek lagi guys. Ikan kating lagi nih guys. Banyak bener nih rawa ini, enggak seberapa lebar ini guys, tapi ikan katingnya. Lanjut lagi. Makan lagi guys. Makan lagi guys. Oke guys. Setrek lagi guys. Wah guys. Terus-terusan saya diserang sama ikan ini guys. Waduh. Rasanya waduh guys. Senangnya bukan main saya ini. Enggak seberapa besar-besar sih, tapi kan sensasinya itu guys. Yang ini dimakan lagi guys. Iya guys. Dapat apa ini guys? Aduh guys. Waduh. Dapat kayu guys. Aduh. Oke.
lah guys, kita nyangkut lagi. Aduh guys, berarti itu banyak kayunya. Mungkin mau pindahkan ke sana aja ya. Geser ke sini. Kita geser ke sini guys. Lanjut lagi guys. Apa lagi guys? Ini guys. Gabus guys. Gabus. Ini gabus guys. Oke, mantap. Mantap guys. Nampak tenggelam tadi guys. Enggak semua guys. Coba lagi guys. Itu tadi guys. Oke gitu. Oke, lanjut guys. Makan guys. Apa ini guys? Besar ini guys. Waduh guys. Waduh guys. Wow, lumayan banget ini guys. Aduh guys. Haha. Besar ini. Woi, lili guys. Sisi. Mantap. Lilinya kuning ini ternyata guys. Lele bisa bunyi juga guys. Ikan lele punya eok juga. Oke lah guys. Oke guys, lanjut. Dimakan lagi guys. Ini guys. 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 Gabus guys. Aduh. Lumayan ini guys. Aduh guys. Gabus. Oke lah. Mantap. Oke, lanjut. Lanjut lagi guys. Cuacanya mendung-mendung, kita mau pulang nih guys. Oke. Aduh, dapat guys, lumayan. Kita nggak punya waring guys. Dapatnya udah banyak ini. Pulang aja guys. Oke, tuh dapatnya guys. Tuh pakai karung ini guys. Oke guys, lanjut. Sampai ketemu di strike saya berikutnya lusa mungkin. Oke, jangan lupa subscribe ya guys, bersama Yanto Mesuji. Oke, mantap guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.